Elofe Yesu ya tewe, Elofe Yesu ya tewe, Elofe Yesu ya tewe ya so uma, Elofe Yesu ya tewe, Elofe Yesu ya tewe, Elofe Yesu ya tewe ya so uma, Yefa ane na oia, Yefa ane na oia, Yema walunga ola na ia via oia tangata uma fa apema ona tangata pa ia ole tupu ia fa na abatu ia levi inga ya Yesu matau atu na lofa, matau atu na lofa, abatu ia levi inga ya Yesu matau atu na lofa, sili sili. Tua mai loa nganga dia lo na sua papaia sua papaia Swafa paia, oh, oh, oh. Ia, whaatalo whaatu Samoa, malo lava fo il soifua maua, malo fo i le langi mama, ma le fo lau, i le nā fo i amatanga fo neva yaso, le aso lua le nei New Zealand, i pofia fo i le meo e mafuta mai ai, whaatalo whaatu ai, ke veno rui vale nei, le tātou so ino le tātou prokalame, i po tātou wa onga tu spa ia fo i po Bible study, lo whaapeo na whaatino ina lea i afiafio po aso lua, ma po aso tofi, ia wala fo i le tulai valu le afiafi, ia wala fo ia le o ino le fion pa ia le to ai ni ma fai no fe so ani atu ya te oi io e fiu fai tau tu pa ia te le mala malama le o mina e fa ola ina e te le mala malama le te le onisio mata upu ia o we e fiu e te sa ili we e fiu e te lotu te le mala malama ia e vai fu ni tono le fion pa ia le tua o lo ia la fo ia i tu langa e haona tato o ina le fion pa ia le tua fa fai ngo fia mo tato wa o le tele o mata upo tu pa ia o me ia tato te o ina o mo me o fa alinga na ave le tua i nisi tangata ta ngo fio la tu si lalo o mai tato wa o le au ngala le mele le o ino le fion pa ia le tua. O isi faalinga po isi revelation sometime in 20 years. Fato a e maua.
Ai ona o ina le upu. Pe nga le 5 minuta o ina o e loa. Amen. Some of you to tele ni so ila to na message mai foi mai o sili atu ona vave na tupu ile taimi nei to tono le lua masina tanu a matata to pai postadi. Na ilo le olanga ato ana lotu ai. Vi ele tu e se le nga la o ino le fiong pa ia le tua. Ine ye e mala malama. Ona e lotu lava le o i lau lotu. Ala we mala malama tu spa ia. Amen. Te tau le alu fue ki le kau le sau le loku you know po felo tu se te lotu a o ia a lau o lo wanganga wa e mala malama o i lau tu spa ia. Amen. Fa ta lo fa tu swafa man malo i suke riso to tono a inga umalava a inga lo fa pe ona mafuta mai o fa nga ina fo televise e fa peo ona tu ina ilunga plo kalame ia ma fa nga ina la inga ato lava ia ma fa mau fu elalo ala to no tu langa ia fa mau lalo loto ilu mole tu la paulo tato ilo fa le ato ia tele ilo me uma ia mi le fu sina te ilo le tu na tele le fu sina te ilo me uma a onisio va enga i tato ilo tato te fa so ai ina ia ma fai ona fe so ani le tato fo longa. Ia maratatou a savalinga fale nganga. Amen. Te loa lena ngata mai le tatou tala no le vai aso le te nei. Ile tamaititi fale nganga. Uma le pepe fale nganga. So o le tamaititi fale nganga. Lea lana o tatou o mai le nei aso. Le lala tatou a mata loa la o tatou o tangata wa matua fale nganga. Ese fo ile o le tau. E au fo ona e loa. O le la asanga le te tau ono tatou tau mawhai o tatou ausia. Ia fa apea ona tatou tupu. Ina ia mawhai ona avea tatou matangata matua. Ia ele amatalia pe matafu tatou wa onga nei fiafi. Ia e au lo fo on talu sanga atu malanganga mawalalo ia. E fina ngalo ai pulea oi. Ia share i fo lunga la timeline. E fo ise si tatou te mafuta fa atasi po se wo po se si fo i kango tag fo i tatou te mafuta fa atasi lunga nei fiafi tatou plokalame. La talo le tual matou tamafa manuia le matou a onga ma le matou plokalame malau fa na ure nei fiafi. Talo i lau whau unga tama se i e tala noa, ta tala o mātou mata whaale anganga, ia mawhai o na mātou malama mo mātou i loa lau upu, ia mawhai fo i o na mātou vai tonu ino lau fina ngalo, wha i loa mai lau fina ngalo mo i mātou, wha i loa le mana ma wha mautu e lau wanganga pa ia lau upu, a o tala noa, la ina lau upu tama, ia e wha peona e tala noa i loto maanganga o i lātou o lo wha peona mafuta mai, ia wha peona si lo lātou ola au nei lau fio, a ia tupu lo lātou wha atuatua, ina ia mawhai ona o lātou i loa le tonu ma le wha mahoni o au fionga wha manuia mai o e tamari nea fiafi, ma le wha alongo a lau whanau ona suafa o Yesu Keriso, o ole mavala au atuai nei. Amene ma amene. Hallelujah. Vi ia le atua sa moa, la tatou word tatou plokalame, si turi tatou teimi e sel tau, straight to the point, tatou e vave fo ile tatou a fiafi wau teilo nisi o mea tau o lo whapeo na fiafitalai me ile atua ia tatou nea fiafi. Tatou main text o le tatou mata upu, e feso e wha upu e walu mai, o le mea lea, ua fetalai mai ai o ia, na fioae o ia ilunga, mana tai whaatanga tau taua, ile tā whianga. Wana fua ina foi mea alofa i tangata, whaupa sumaltasi. Na ia tu uina mai foi nisi e whai ma apostolo, o isi foi e whai ma perofeta, o isi foi e fola le tala le lei, o isi foi e whai ma leo atoa ma wao. Ina ia wha ato ina hai le au pa ia, la tau te whai ai le ngā luenga au auna i ati na e aile tino ke riso. Se ia tātou o atu o i tātou umalava ma le loto ngatasi i le whaatuatua ma le iloa le lei o le alo o le atua ina ia whai matangata matua. Ia ho o i le fua o le ua matua e tatau matumu ma le tumu o keriso. Ina ia le toi tamani inii i tātou o loo whelafo ina e peio peau, ma whiawea ina i matangi umalava o mata upu i le pepelo o tangata i tonga fiti leanga ua saunia e whaasese ai. A ia mio wha maoni i le alofa, ia tutupu i tātou ia te ia i mea uma o le ulu lava ia o ia foi o keriso. E mai ia te ia o na tupu o le tino umalava o loo whaatatauina ma whaaso o ina i ua umalava o
o e fesoa soani i ai, e tusa male ngā luenga i le fua o i tūtino ta itasi, ia hiu ina atina hae le tino e ia i le alofa. Amen. O le whanau ta ingo le tātou polo kalame ia whawhanga le anganga le tangata le tutonu ina ia mawhai o na tupu. Ia mawhai o na ola. Ia lena tātou tala noa i le asusale na te nei. Sa tātou tala noa ai fo mai e le au ngāle wai na fau i tutonu le whangu pa utuai. Ai au ngale wai na fau i tonu le whangu pa ufau. Luna winga, e tatau ona vea oi matangata fau ya ke riso, ona mawhaila i o ona whao ngā hina o e le anganga o le atua, pe mawhai fo i ona ngalue ma mai mea fau o le anganga o le atua, amen. Le tangata fau na i tonu le tangata ya ke riso. O le afiafila nei, le la tātou tala noa loa, i le tangata ua matua wha le anganga. Amen. O le a o mai fo inisio fiong pa ia le tua manisio o winga fa atasi fo ila matala i tonu le fiong pa ia le tua. Ina ia mawhai no tātou va ai. Ile tangata lea. Le tangata ua matua fa le anganga. Le tangata lea ua whao ngā e le tua. Po le tangata lea mawhai e le tua o na whao ngā. Pe no whai atu. E le mawhai o na whao ngā ina ia se pepe i se ngā ruenga. E le mawhai ona whao ngā ina se pepe i tonu se ngā ruenga e ao ona tupu. Amen. O te le o whai atu e le tatau ona iai se pepe. No, e iai ale pepe i tonu o ngā ruenga wai whanau whawinga. Ai le mawhai ona tuu iai se ngā ruenga ma mawhai na te whaatino ina. Asea, ono lai pepe. E le mawhai foi ona tali tonu ina se tamaititi i tonu o se ngā ruenga. Amen. Te lor tamaititi e afoi. E pu lava lona interest i se mea. Pe ai tala noa nei le tamaititi pe tanga wha matala se pe te rua tala noa ma tamaititi. Toi titi a suile mata upu i tonu 5 mingu ke suile me interest i ai. Ai tala noa atunga 5 mingu ke suile me fai. Ai sea, e le umisona interest i sa foi. Short interest, i se me fai. O le tamaititi la, e te tau mawhai lava e catch le attention o tamaititi i taimi uma. Ai sea, e te tau mawhai e sui lava le mea te tala noa le tamaititi. Ai sea, ono le vave ina umo le interest o le tamaititi se mea. Amen. O le te le foi o ngā ruenga e whaatino e le tamaititi. Ai a ho o nei la, o le whanau nauta inga ina ia mawhai o na tupu ma ia matua o e whaaleanganga, matua hau whaaleanganga, ina ia mawhai o na whaonga e le atua. Amen. Hallelujah. Tātou wola i le tusi lea, o le tusi e peru, amen. E peru o lona mata upa se fulu maratasi. O lona foi upa e lua se fulu mare faa. Ma le lua se fulu mare ono. Amen. Foi upa lua se fulu mare faa, ma lua se fulu mare ono. Foi mai. O le lua se fulu mare faa a nga i le lua se fulu mare ono. Foi mai. O le faa tua na le mawhai ai e mose ina ua matua o ia, o na ia tā ua o ia o le tama ale awhawhine o Farao. Ua fili e ia anga le anga ina o ia whaatasi matangata o le atua e le iai. Ai aua le ia te ia le fia i le anga sala e vave mawai. Ua manatu o ia i le upu fai ono o ke riso, o le oa lea e sili i faa putunga oa o ai kupito, a wasa faa nau o ia i le taui. Amen. Hallelujah. E tu sai male a fiongo pa ia le atua pe ona tātou fai tau tuai, fa mai fai upe lua lima fa mai ua fili e i o iPhone. O ia, ia anga le anga ina o ia faatasi matangata o le atua e le iai. Ai aua le ia te ia le fia i le anga sala e vave mawai. Amen. O le tangata wa matua, o le tangata lea ua fili o ia e faa mamahina. Le upatus pa ia fo mai o le ipu ua fili e tu e seina ma faa mamahina. Fo mai o le ipu le fili. O le tangata ua fili e ola faa pa ia ina. Fo mai a ua fia i le anga sala, ono le anga sala, e vave ona mawai. E sua malie a yeilo na taui. Amen. O le tangata matua la, fo mai peo mose, fo mai ino ua matua mose, e le ito e fili mose e winga faatasi ma, e winga faatasi ma tangata ai kupito. Fo mai wale ito e fili e vea o ia matama le awhawhine o Farao. Vaenga ia fia i le anga sala.
Ua fili le tangata leo Mose, e avea o ia ma, ia tau le angaina, o ia whaatasi peanga le angaina, o ia whaatasi ma tangata o le atua. Amen. Tangata o le ami o tonu. So, na whaata ua, ma manatu mau o lunga Mose, i mea le atua, na ilo o oa ma mea o le lalolangi. Amen. O le nātura mua lava o le tangata ua matua, e manatu ma i oa ma mea o le lalolangi. Tu sin mea nai lalo. Tu so le tangata o le ua matua faale lalo, faale anganga. Tangata ua matua faale anganga, e manatu ma i oa ma mea o le lalolangi. E le nau i meo o le nei lalolangi o le mea e pala. Amen. E le nau i mea o le oa o le lalolangi. O te le o fai atu whaapea e le anga o le lalolangi. No, na fai e le atua mo i tātou. Pa o le tangata ua matua wha le anganga. E le o lana fo i manu lau tile na po o lona wha na unauta inga na. Ina ia wha tamao a inga ina o ia i mea o le lalolangi. No, o mea nai muli mai a teia. E le manatu i o le lalolangi. E le whaapea le anga o le lalolangi. No, e le wha mua ina pe atua i mea o le lalolangi. Amen. O le tangata la leo Mose, na whaata ua ma manatu maualunga Mose i mea lea tua, na ilo o oa ma mea o le lalolangi. Amen. O le tangata umatua whaalea nganga, e manatu e sili atu o na tā ua le tamau a inga whaalea nganga, na ilo o mea le tino. E sili atu ona tāua i le tangata matua whaalea nganga le fionga pa ia le atua. E mana o sili ona tamau a inga ina i le poto ma le upua le atua. Na i lo o le maua o le taa vale fau ma isi mea. E sili atu na nau le upu. Na i lo o isi mea o le olanga. O le tangata nau o matua whaalea nganga. Amen. Hallelujah. Fo mai la i or salamo e mua fa upu mua re tolu fo mai amu ia le tangata e le sa vali le filifilinga a ea mi o leanga e le tu fo o ia i le ala o anga sala e le no fo o ia no fo e ta wemu ai nau o ia i le tu la fono i ova e mafa fo o ia i lana tu la fono i le ao a toa ma le po o ia fo ia fa pe o le la au o to i tafa ane o vai tafe e fua mai ona fua i ona lava tau e leto ulu fo iona lau, ai manuia mea umana te whaia. Amen. Le tangata le fo mai, ia le tangata e le sa vali, i le filifilinga a ea mi o leanga. O le taimi lava e whaalongo i le tangata i se mea, o lai whai i se mea, o le mea mua lava e whai le tangata, sa vali e i o. Fo mai la ia, ia le tangata e le sa vali. Na o toi o fo mai le tatu supa ia fo mai e le tu fo o ia i le ala o ia ngasala na ona sa vali toi o la kuloku ku ai o na ala no o ono sa vali ai fo mai la amu ia le tangata au te alu i fo yo au te sa vali ai fo me mua au te sa vali ai fo yo wa ala ona e tu ai o ono wa e sa vali fo o tangata matua la fo mai tatu supa ia amu ia le tangata e le sa vali le filifilinga ia mi o leanga au te sa vali le filifilinga ia mi o leanga. Fo mai la ia, e le tu foi i le ala o eang sala. Tu wai loi o. E sea, o nga wasa vali i foi o. O na foi mai la ia, e le no foi le no fo e ta wemu. Umarona tutu, ma no foi loi o, ngofo mau i loi o le kula ma fai aonga pepe siksengi o le foi le kula i o. A vea i lo ma tangata o lea, tangata ta wemu. E sea, ma fua o mamai ona wasa vali i foi o. Aluato i lo tutu wai loi o. Manofo ia. Amen. Fo mai la ia, amu ia le tangata e le sa vali. O le tangata lau matua whaaleanganga e le sa vali i le filifilinga a ea mi o leanga. Pe o Mose, ea, na filifili o ia e anga leanga ina o ia whaatasi ma tangata o le atua. Amen. Hallelujah. Fo mai la ia o le tusi a Ioane, tolu Ioane, wha mau lalu, le lau tango e ta ua tu ia mau, fo upo e lea lu wha mau lalu. Tolu Ioane, fo upo mataha upo mua. Tolu Ioane, mua, fo upo e lua, fo mai le pele, ia e manuia i mea uma. Ma ia malolo, wha apei ona manuia o lo wanganga. Amen. Ma ita to wo ina, amen. Te mana o ia o te va ai le afo ile foi upule na. Tolu Ioane. Mua. Lona mata upo e lua fo mai. Le pele ia e manuia i mea uma, ma ia e malolo.
Whaapei o na manuia o lou anganga. O le tangata fo i matua whaaleanganga. Ua tumu pe ua tamau a inga whaaleanganga. Le tano atu spa for my dear friend, I hope all is well with you and that you are as healthy in body as you are strong in spirit. Mana ia le Amplified Version. For my beloved, I pray that you may prosper in every way and that your body may keep well, even as I know your soul keeps well and prospers. Amen. Hallelujah. We vai le tana no la fiong pe le tua. For my atamau a inga ina lo wanganga. Ia whaapea fo ona whaatamau a inga ina oi o lo le tino. A wana I tauna ona e manuia ma e tamau a inga I to tonu o lo wanganga. A ia va aia fo I laia. I le lalo langi. Amen. Wa yei nisi o tangata e whai mai o le loto maua lalo le mativa. No. O te lei lopo feme mo man ngako ngā filosofia. E nisi tangata whapea, ia leifa mai tala tuspa ia amu ia e matitiva. Matitiva I le anganga. Amen. Wa e whaatu muina I lato. Ole tala noa tuspa ia. Ole to tela nisi tangata whapea ai ole loto maua lalo le ai o se mea po le mau mea. No, ele o se loto mau lalo mena ta o le alu e whainga luenga ma le tama whai ati na elo a inga. Amen. Po la fuwanga oi le ti a polo mai ati oi. A o le fina ngalo o le atua, le ta ua I for my beloved, I pray that you may prosper in every way, and that your body may keep well, health, ia whaapea ona malo lolo tino mai lava I lo tumua I o yo vai, for my even as I know your soul keeps well and prospers. Amen. Ele ngata lao lo tamau a inga I le tino, ai e tamau a ina fo I le anganga. Ele ngata ina malo lolo wanganga I le upo le atua, ai ia tangia fo I musele ma vahenga o lo tino. Amen. O le tangata matua la I le anganga, o le wa au mai I le atua lea, a o na tupu matumu o I le anganga, fo mai la ia va aia fo I la I le tino. O le tatalo le ai, a Ioane. Amen. Ilana whanau whaale anganga fo mai le pele, ia manuia ia mea uma, ma ia e malolo whaapei o na manuia o lo wanganga. Amen. A o lain da tala noa atu le upo le atua, a manuia lo loto, ta talo I le atua, ia whaapea fo na manuia I molo tino. Ia malolo I vaenga uma la molo tino. Amen. Ole matua whaale anganga, e whaalia le I whiriwhiringa e te whaia, whaalia I whiriwhiringa e te whaia, o tu sort tangata le umatua whaale anganga, o iei fo inisio mea na te ena. Amen. Wa mawhai ona ia whaia ni whiriwhiringa, ma ua mawhai fo ina ia say no, ia pēnā te inisio mea. Amen. Tangata umatua whaaleanganga. O whaai unga umawhai fo ia tangata umatua whaaleanganga, e o ngatasi malea fionga pa ia le atua. Amen. O whaai unga whai umafo ia le tangata, e o ngatasi male a fionga pa ia le atua. Te mana o su ela utusi pe wha maularo Filipi e tolu. A matatato fai tau fai upo e fitu, a wha solo I lalo fai upo e eiva fai mai. Ai peitai, o mea umasao ngā ia te au, o Paulo lea fai mai, ai peitai, o mea umasao ngā ia te au, ua o manatu, ua lea o ngā ia mea ono o keriso, o le manatu o tangata ua matua whaaleanganga, fai mai, ua o manatu, o mea ia nao ngā ia te au, ua o manatu, ua lea o ngā ia mea ono o keriso, fai upo e vanu, o le nei foi e moni lava, o lo umanatu wa lea o ngā mea umalava ono o le sili ese o le poto I la ke riso Yesu lo wali. Ono o ia wa o whaalea o ngā ina mea uma ma o manatu o taota lava ia mea. Amen. Ina ia o maua ke riso, ia maua fo ia u o ia te ia. Ele ia te au sa ua mi o tonu nai le tū la fono, ai peitai, na o lea o loo I le whaatua ia ke riso, o le a mi o tonu lea, mai le atua I le whaatua. Fa mai le tala Paulo ina uia maua ke riso, o taota mea uma, ia te ia. O le upu lea o taota le I, a alu e su, o lai whaaliu mai le o taota o manu, po fe au o manu, fo I se I tulou.
le winga na o le aina Paulo I mea ia sa whaapea fa me o mea umalava. Fa me o mea na o ngā ia te ia. Ai ina ua maua ke riso, le tangata ua matua. Na ona ia maua o ke riso, o isi mea umalava. Fa me o leo tota. Maritala Paulo, le ale o ngā o lou maua o le mea o le nei, o langa. Ai mai maua I lou ola. Le ale o ngā e tele iau tupe, kusa lava po o ke pule le lalolangi atoa. Le ale uinga e te maua I le lalolangi atoa. Ai mai maua I lou wanganga. Pe mai maua I lou ola. Se vai le tele. That's a really big statement. Amen. E mai mau umara taimi tātou te maua o mai meo leo langa le nei. Ai lea. Ai mai mau tātou ola. O le se winga fa mai. E ao ona tātou manatu maua lunga ma whaata. Ua le fina ngalo le tua. Ia tātou whiriwhiringa whai. Amen. Ia Paulo. Whiriwhiri Paulo. E o taota uma mea ia teia. Amen. Tele taimi tātou te manatu ai. Wa o le isi tu pito I sili ona tāua. E pe ono whea tu e le whiriwhiringa whai fo I lea. Ona e tele taimi. Tātou te manatu ai. I ngā luenga whāteita inga. E nisi o tangata watu ua pena tō fia e lea tua I tono New Zealand, pena whai lea tua o I nei New Zealand lea au tono no fwai. O le e ka le sia lea tō te lotu ai. O mana whaasingo I lea tua mea uma. Ai te iwa maua mai se ngā luenga I se sino fwanga. Fili loa e oi o ono lai ai le ngā luenga. Ai tu ule mea na mana o I lea tua. Amen. Hallelujah. Sa ule au ngatu spaia. Ai se tasi o ta maitai na malanga mai Australia. Malanga mai ta maitai lea. Whai mai na whai e lea tua e alu lea ngatu spaia mo tau sanga e tolu. Tolu tau sanga na whai lea tua. Ai so na teimi na spend ma lea tua na whai lea tua. Alu lea ngatu spaia mo tau sanga e tolu. Ai uma tau sanga e lua. Ai te iwa. Mufua fo. Tala no ma ta maitai lea fo mai. O ye le koe fo il ko sang kot. O pe pa pe wena fa atu le tu e o te sau tau sanga tolu. Ai fa mai le ai lango Samoa, o le palangi. Fa mai lango Samoa, o le kele I o mo meo o ngamu a, lot of mosquito mo meo monga. Mai wale la vango fo ai e ngamu ma. Amen. Tu sana fa ile tu adu o mo tau sanga, ai ono le ngamu ma le monga I Samoa, le wala ino to e fo. A fai e te le ma fai le ngamu, e le ma fai le monga, fa fialanga e ma fai le ki Apollo. Amen. Tu sa, e tele o taimi, o tātou nau o tangata lewa, wa matua whaale anganga. Pia no whai atu e o tōta mea uma. O lana wa ai isi mea, matua e o tōta isi a, wa ia maua ke riso. Amen. E na te wha amalia I lona matai. Amen. E la tātou mau mai pele. Vali tu tātou wata leo, la e vai e le te le, o se meo lo wha peona tātia, le fina ngalo le atua I le tangata lea. Tātou te le va ai, fo I lele I tātou vai ngā mo tātou tu langa, me tātou te le mawhaia, tātou te wha moe I le atua, le tangata na umatua. Amen. Hallelujah. O le isi, o le tangata umatua, e na te lea mana ia hina, ia mo meo whaitionga mavi inga mai tangata, ia po ni tala, a tangata po le whaamasinonga tangata. Ni whaamasinonga tangata I lana ngā luenga lai whai, o le tangata ua matua, e mako e o ngā lea manga ia atu langana. Amen. Tato o le tala a Paulo. Tu sia mua korinito. Amen. Mua korinito no mta upo wha, whai upo tolu, whai mai. A ole mea matua ma lava ia te au. Ona whaamasinoina o au e o tou. Po ole whaamasinonga tangata o te le whaamasino lava hau ia te au. Awa, o te le iloa ifo ilo uloto, so usese. Ai le tau a mia tonuina au I le mea, fo I lea mea, a o le na te whaamasinoina hau o lea li I lea. O le tala Paulo foi mai, a o le mea matua ma lava ia te au. Ona whaamasinoina o au e o tou, po o le whaamasino ngā tangata. O te le whaamasino lava au ia te au. Awa, o te le iloa ifo, ilo uloto, so usese. Ai le tau a mia tunu ina au I lea mea. A o le na te whaamasino ina au. O le ali I lea. O le tangata o matua whaaleangana, whaaleanganga,
e le noa tia i se tangata. Amen. He la tatou o lava mai mamla mai wingo na fu itala. E le no o tangata o matua faale nganga. E le noa tia i se tangata mo sona manatu. Amen. O lesi tu, ele ia afia le apostolo Paulo itala ma faa masinonga ma manato tangata. E fai atu ia te ia malana ministry. Ele ia afia i ona langona. Pe ia afia ai o ia. O tangata o matua fale nganga. Ele i faa vai ai. Paulo e whainga o langa ngā ruenga tā lai. E ala i whina ngā lo lea tua, ia malena tō fia o ia. Na wala auina o ia. Ele ia veni whaitionga mani tala mani wha masinonga ani tangata. Na wha vai ai le tangata o matua wha lea nganga. Amen. E maasani ana o wha alongo we va ai mo meo ta i whau fo ie ai alue ave mo ta i whau la po a ia po ole po se maile si tu lo alue ave se ke walu se maile la po fo le mo ele paka e va ai le mo mo kama i maile fo ie I think e kama i maile la iti fo ie shih tzu mai si to ainga fo ie la iti kama nga ke va ie ho anga i maile la po anga e va ai le maile la po e le kai yango i kama i maile nga yo ai se o ngo kama i maile la yo pa wanga la ko me fai o no lai lo le le maile la po e ba i maule kai me fa asanga i fo nga kama i maile yo o le tangata la o matua whaaleanganga, matua le ango i whaitionga, matala tangata e whaia te iasea, o lau o matua. E le ango i tamaiti pe o nga. Ono lai malama o nā tura nau tamaiti. Amen. O le tala nā Paulo le whai. E le whamai Paulo. Whamai e matua i maa lava ia te au, whamasinonga tangata ia te ia malana ngā ruenga la e whai ma whaitionga la whai te ia. Ma kua le ango ia Paulo. Sia, o matua faa leanganga. O le tangata o matua faa leanganga. E na te le whaia ni suinga e faa malie ai la tau e whaitio ia te ia. E se le tāu o le vaenga lea. O le tangata o matua faa leanganga. E na te le whaia se suinga. O le ale mena whaia to ile atua. E na te le whaia la e le faa pe tango e sui e faa malie ai. Pai mala whai. No, e tū lava e whaile fina ngā lo le atua. Asea, ona foi o le atua e whaamasino ia te ia. O le tangata lau matua whaaleanganga, e le whaamalie ni tangata, e whaamalie i le atua. Mea nai whamai Paulo, o te le whaamalie ni tangata, o te whaamalie i le atua. Amen. O le o nanga e Paulo, e le ialu Paulo e kam whai whaamalie Korinito maisi e kalesia. Asea, na alu e whaamalie le atua, na vala au ino o ia, ma whaile mea na vala au i le atua. O le tangata na o matua whaaleanganga. Whamai la ia. Pau ana le mea na ia Paulo, tasi a le mea na la foi, le mea maua lunga lava ia Paulo, ia ona whaamalia ina le na vala au ina o ia, o le atua. Amen. Mailo le tala Paulo le mua Korinito, lona mata upo se furufa upo tolu tasi whamai o le nei, mua Korinito se furufa upo tolu tasi whamai o le nei, pe tau te ai, pe tau te inu, po o se tasi mea tau te whaia, ia o tau whaia mea umalava ia vi ia ai le atua. Amen. Toi whaalongo tala Paulo. Whamai o le nei, let's go there. Is el tahu o le whahali to scripture. It's so important over ai le scripture. Mai te vai voa ngai, tono tato scripture. Le na vali o tato watale ni e mamna fo o le nei pe tau te ai pe tau te inu po se tasi mea tau te whaia ia o tau whaia mea umalava ia vi ia ai le atu au tau whai tau tala Paulo mai lumare amatanga man tu o le Korinito nen tato whai tau mua lana fo mai Paulo fo mai e mato i manatu ma o ie la au whai tio alu le whai kau ato ma ere tu si o mat whai upu lea fo mai tala Paulo o le nei pe tau te ai, pe tau te inu, po se tasi mea tau te whaia, ia o tau whaia mea umalava, ia vi ia ai le atua. O laisa vali Paulo i le alofa. Amen. O le tangata ua matua, e sa vali i le alofa. O le tala na Paulo i. E lei a vea mea lai tutupu ma whaitionga ma mea o lai whaia tangata. Na malue lua i Paulo, o le tali aise ha. Ai se ae mafuai ona le ila Paulo i tala tangata. Amen. E o fo ile matua. Weva ai lau tama ai a o nei po ani mea se a lau tama e fai. E te iloa e feitai umalau langi lau tama a whioro kongu. Po ani mea leanga lau tama e fai. Wheatu e te oi. E ino sia uma tangata lau tama ai le ma fai lava ona ave se alo walofa.
e te alofa i lau tama. Ai sea, ono lo alofa. Alu atu lau tama le tau ahinga. E le mawhai ona ea. Ole matua ia. Alu atu lana tama. Po o angi ka la pai mala whai e whai lana tama. E le mawhai na ave se alo na alofa. Pe alu fo le tama i titi le po o ason po le alo na anga le anga i lona matua. Te lo tātou matua i mau. Po le ale anga le anga o whanau ia te o tau matua. E le mawhai lava na ave se alo wa. No walofa. Fa pe na la le tangata ua matua. O le winga fu na tala Paulo. O ani tala ki e kalesia Korinito. O ani tala i tangata fai. E le mawhai ona ave se le alofa le tangata le o Paulo. O sea, o le tangata ua matua fa le anganga. O i o le matua fa le anganga. E sa vali la i le alofa. Amen. Fa solo tulola i o le Korinito esful maltolu. Man tu le tasial tu sia Paulo le tu si atoa ya. Le tu si le Paulo le na fa solo mai ai luma fai pumua. Le wo o mai il tala Paulo le Korinito fa melo Paulo fa mai. E ono sai on nisi nei o na tulwa po o le tang o falling of ai le o tangato o matua fa ale nganga. Fa mai e ono sai le alofa. O le tangato o matua e ono sai. Le tangata le savali le alofa e ono sai. E te va ai le matua malana tama. Po a me le anga fai lan tama e ono sa i ale lo matua pe ono sa i le to ina a tonu e sasa ai le mafai ona ave sia le lo fai sia e ono sa ia. Amen. No sina ata le lo fai te va ai le lo fa fa tangata a le lo fa le o le lo fa le tu e fai ngo ino le akape love. Le lo fa le na a o ona tonu ia te oi pe tu poi o fa mai la yo o fo linga la le e te va ai e te lo o e matua. Amen. O ia te ilo ai o oe, maa ua matua whale nganga whai mai, e ono sai le alofa, o a mai lo ono sai. Ask yourself, ma matua wha maitali tu pa ia, o le fiongo pa ia le atua o le wha ata. No winga, e te va ai ai, ona e va ai le po le ale mea laia. Po o fele mea laia le o le lei, po o fele mea laia te tau ona, pe o kakaunga o kiro uru po a mea, e te va ai lo wha ata po le lei lo ofu, po o sao lo fu siua man, mea umana e te mana o e whai. E te va ai fo ilai i, o ila te ilo ai oe. Na tangola ia mai le fionga pa ia le atua fa mai, e ono sa i le alofa. Fe sili folo fa un pau yanga ia, fa un pau le askala. E ha mai lo ono sai. Le ai kwa le lava lo ono sai, lono winga, o nala ele i tupu. Ta taula ona, va ai se vai kamingi or kamanga o ono sai. Ta tauna e to tupu le ono sai. O nala te li matua falanganga po le foi tatu te li matua falanganga fo mai lai. O le sina tu fo mai e anga malu. Hey man, e anga malu. Le tangata o matua falanganga. E le fa yaku lo osolo. E no fo mo e fa longo. Po le ale mea lai tupu. O tangata le o tala tu spa ia fo me o tangata e tali ai le fa longo o le vale. O le tele io nisi teimi. E oso mai lo se mata upu. Fe o soi kanga kakali ai le lo po le men tupu. O tangata lea, o tangata e anga malu, o tangata e lea, o tangata anga malu, e te wa ai e le ngā o ia. O ha me tutupu, e le ngā o ia tangata lea. E le oso vale, o tangata o matua. Amen, wa wale tamatiti ngā o ngā kuar ka vale mamo elo iai. O tangata o matua, e le ngā o ia. Amen. E le losi le alofa. Amen. E le losi le alofa. E ole upu losi o se ato e whaonga ine ngana, ato nufo e whaonga ele o maua to o telo niso tupulanga la iti, te mine le wingo le alofa. Au tango whaingofie, e le mana o i mea le istangata. Amen, envy. E te le mana o i mea le lua te tua oi. O le alofa la, e le mana o, ia fo. E le losi le alofa pe mana o i mea le lua te tua oi. O le wingo o le tamaititi, alu atu le tamaititi e vai pese e vai fau a langa uoi o le aonga, sa uloa vinga i lang kama. Se wha kauska ko pese e vai, o le maanga i o le kiwi ala inga, se wha kauska kiwi va pela. E mana o e maua le mea la e maua le stangata, winga na o le tamaititi, o le tangata matua, e le mana o i mea le lua te tua oi. E le fua ina lo no langa i o lo istangata. Amen. O le isi, fue mai e le mita vale le alofa. Amen. E le mita vale le alofa. Amen. Tala message si o uso foi mai. Fa fetai le atua i le upu. O tu for tato pai postali no foi atu e mita ye e mita i le atua. Amen. O mea umalava ia e mita i le atua. Amen. O te mita ni me o e maua. It's not what you have, it's how you got it.
Ele ole mea na te maua, a ole au wala na e maua ai. Amen. E mawhai ona e maua se taavale, e sanga oi. E mawhai ona e maua se taavale, e na maua mai wha atua tua. E le ole mea lana ia te oi, a ole au wala na e maua ai, pena e maua mai le au wala e tusa mara fina ngalo le atua, pena maua mai sisi au wala. Amen. Ele o mea la o ia te oi, a o mea ai o la fo le au wala na e maua ai, pena wha amalia ina ai le atua. Mrs. Machi uso le fo mai, Kevin whaftai mo le upu. Mai o au. Wa unga fa kaula ka vale lua se fulu ka vale tau sanga nei 2020 fa menga nga mau ala ka vale makua ile ma faingo fa ka dise yo mala sa se o le loku onga o ke manga eva ai me kanga ka la ka vale fo ke mi mika ila ka vale ai fa to ona iloa wa ngale upu au nei e mita te me te maua ai e mita ile na fo ia tu ia te oi po le lofo le tu na ala yuna avatu ia te oi ta vale wa ana le ai le alofa tu no ma le sosoani ni mai le langi e le mo le malosi te fainga luenga ai e le mo se tutongi pe le mo fo isa ta vale amen yo tato mitaina o le sila foi mai e le fa fefeteina amen e le fa fefeteina kama le ma kwa e fiu e fa mimika ele mika kama fo ile nga kupo se me foi mai anga o yai o kala vo ile nga nga sau wala kali i wakangi mai luma wala fo mai walaki anga o ia luma ke minga fasir kama ia mangu au ke kango ia e mangu ele kup fo ngani e pe e kala ngo me o ia me fai o manga ki fasia o manga ula kapi ai fa fetai le atua ele ia o wa ke langa anga ia o ai pe fe lo kon fasinga lo kali i fasima amen hallelujah ele fa fiteina pe kama fo ile pe fa mika ngo fie amen. Famai la ia, o lisi famai ele a mio matanga. Siaki fwai oi, o te leo wha masino atu, o le wha ata, le kako kilo, po o a mea ie mana o mia o na tupu. Ele o ato ato ai tato, ye wha ato ato, le fute wa aia ui ia au, o a mai au ngā vaenga. Amen. Ai le mawhaino suia le upo le atua, awana i suia le upo le atua, ina ia wha malia ina i tato, hei, tato wope wa ai le upo le atua, tu pele upo le tu lunga in tatu to ma faile tatu te ha e lunga le fiong pa ile tu amen fo mai la ia ele sa ilia e ia na lava mea amen ele tatalo le alofa nga nga ia te lo tala paulo we vai tatalo a paulo fo mai tatalo fo mai o la tatalo ya te o to ye fa a to ele atua me ya te o to o le tele o tatalo a paulo la te faita o tu ia ma tatalo yesu ele tatalo mo la to po tatalo mo ia na tatalo mo isi tangata ele ai me myself le tangata o matua. Amen. Amen. O le tangata lea, ele sa ilia e ia ana lava mea. Amen. Famela ia, ele fa aita i tongo fie. Hallelujah, siaki oe malo mai taita na iai, famela o le tangata ele fa aita i tangata, o le ita ele o se mea leanga. No, famai a ita au te anga sala iro no winga, e mawhaina ita o e whaitau tu spa ia to asa fo ile atua. O la fo ile te mina ita ile atua. Ona o tātou na whaia wha atu so le atua. O le ita la, ele o se mea leanga. Ai ua te anga salai. Fo mai la ia, e le wha aita i tongo fie. Amen, e fiu e eura ka ngaka le ika. E aka, fia, ele sangata e uroa ika. Amen. E le tu ina atu inisi le leanga. Amen. E na te le tua ia le leanga isi tangata. Amen. Le tangata wa matua wha leanganga. Lono winga, e na te le whaia ia. O e wa aifo ili teimi le whamatala i se tala. O e mana tua se mea e tupu. E tupu lo se mea. O le tangata le sau, o le tele o teimi na te whamatala ina i se tala. E tele lava na tango whamatala le tala. E saonga ia, ai le anga le tangata. Amen. E matua i whainga kāanga whai mai. E matua i whainga tanga tango i whamatala mai le mea lai loe ia. Lai se inga ia. Fa mai, lai ni mele fa apea ai, ia, o le mele sa tupu. O te ilo le vaenga le na o se ai, na mafu ai, na tupu le mele, fa matala sa o ale mea, ino ele ngata o le a, o le itu, lai se ai lista ngata, ia po la fu ili se lista ngaka. Admit. Amen, te fa alongo tu foi, we sa o loto. Kusa lava pe costa ilonga luenga pe kuli ei oi, a we ke poli, o lai malia ile atua. Amen. Yeah. Ona ole o tsang tu wa ile leanga i tangata. Amen. Ele fia ile ami o leanga.
Ae fia i le whaamaoni. E le fia i le amioleanga, ae fia i le whaamaoni. Amen. E ufi i mea uma. Amen. Po le ama le ale tele o mea tutupu. O tangata alofa. E ono sai o langa keiloa. A la lava e ono sai. Yeah. Ina te le whailoa ina. On e le whaapeala e ngake kango a whaino le me wai whaonga isi whai upule e ngangai laro leanga sala matu langa inei. O tangata leo matua whaaleanganga. Ina te ufiufia me umai le alofa se itino mai ke riso. Amen. Wai le isi se ato toa. E ufi i mea uma. Fomela ia, e tali tonu i mea uma. E faa moe i mea uma. O le winga o le mana i o le upule e tali tonu i mea uma. O na faa matala atu se isi se faa linga pe faa matala atu feise si ate oi pe la turo watani fai atu ate oi. Dad, o ke mga a veha o e fai malo ia. Amen. O le tangata la lea, e tali tonu i mea uma. Amen. E tali tonu o keisan e manao ea e si itia le tūlanga pe tau mawhai e wha amalo si alo nā tali i le mea lai e tali tonu i ai. Amen. Whamai e wha moe i mea uma. Amen. O uma tātou tanu no wha atua mana wha moe malo na fo i vaenga e no i tutonu o le a fo o le tino o keriso. Whamai e ono sa i mea uma. Amen. Whamai la i o le upa tuspa ia. Whamai e le uma le alofa. E le uma le alofa. Amen. Mai e le uma le alofa, ai peni perofetanga, e whaalea o ngā ina ia, peni ngana e mawai ia po o le poto, e whaalea o ngā ina lea. O le tangata ua matua whaalea nganga, e te wa ai fōringa lava nei no utangota o tuia te oi. O le tangata le nā, ua matua whaalea nganga, whai tau tusi nā mōmoko ni tos fumar toru whaanga i le walu. Nai whaamatala mai ei fōringa wa aia o le tangata wa ato o toa i le alofa o le atua. O le whanau nau ta inga leo tātou i atangia mai ke riso o ia o le alofa. Amen. Hallelujah. Tātou wole mai se. Tātou wole lai tono le tātou tusilea. E au mai se tala mai te o se tangata e te va ai va henga nei. O le tangata ua matua whaalea nganga. O le tangata ua na te iloa le taimi e ngalue ai le atua. Wha mau lalo le mea na o le tangata ua matua whaalea nganga. E na te iloa le taimi e ngalue ai le atua. Ke nese e fastful ma le lima. Amen. Ke nese fastful ma le lima foi upo e whana i le valu. Amen. O le tala lea. O le tala i le tamavo i leo Josefa. Lena ave ona uso wha atau i lau i kupito. O lea la ua o i le taimi le ua o atu lea ua toi atu ona au uso e wha atau maini mea ai. Walu di no le tala atoa lava te alu te whai tau le la foi. Le tusi le tala le ya Josefa. Ai o melo i, ona whailo le tala Josefa, lo whailo Josefa yona uso, whamelaia. Ona whai atu ai leo Josefa yona uso, i nā so mai ia te au. Ona lātou so mai ai lea. Ona whai atu ai lea o ia o au. O lo outou uso Josefa, na outou whaatau mai ai kupito. Ole nei, auana iti ngā outou pe whai ma mea leanga yo outou manatu ina ua outou whaatau mai i a te au i le mea nei. Awa na auina mai au e le atua he mua i a te outou e whai ma whaola. Awa o ia tau sanga e lua, ua iai leonge i le nuu, o lo o totoe fo i tausanga e lima, e le iai se ngā ruenga i le sua solo, po o se sele ngā saito. Na auna mai fo i au, e le atua, e mua i a te outou e wha sauina outou i le lalolangi, e wha aola fo i a te outou i le wha aola tanga tele. O le nei, e le o outou na auina mai au i nei, a o le atua, wa ia fai fo'i au mata mao farao, ma lii i lona a inga uma, ma pule i le nuu uma o ai kupito. Amen. O i la leo te fia tala noa ai. Ona e tatau ona e iloa, la fa pu le tala i mo i la tau e le o malamalama i le tala we inisi o le mafuta mai i le i malamalama tala ia Josefa. O Josefa, e toa se fulua ona uso.
O ia to os fulu lua le fanaunga. E to os fulu tasi la uso ai foi. O Iosefa la o le pele a Jakopo. Le pele a lona atali i peitai. Sa leo la o na uso i le vao. Whamatala le tala mo i la tu i le iloa. O le la na luatu Iosefa na ile mite Iosefa na fai. O le mite Iosefa na fai mai. E ifo atu le masina ma le la ia te ia ma fetu. Le na alufa matala yona auso. Na feitai e la o na uso ia te ia. Ona o le pele le ar to ina. Na ila le taimina leo na uso i le vao. Na alula i ora tama leo Iosefa. E alu e ave le mea ai e. Ave asi e yona. Pe alu e asi yona auso. E te iwalu watu. O laua fau e ona uso le. Le tūlanga ea. E fasioti e Iosefa peitai. Na la ve ina Iosefa ona sa fa apela i ona sa vali fo tangata e o ana o ai tangata i ku pu tangata i kupito na fa atau i lo e uso ye Iosefa i o le venga Iosefa tona i kupito na avato i lo fai mapolonga mana tu auto fa pu ngortala o le na fa atau e ona uso na nga le anga i ona uso fa atau rola i ona vatu la Iosefa i tonu i fa mertala tu spa ia na ave le fare pui o le tele yo mena tutupu le o langa o Iosefa. Amen. E whamarita le tusipa ia, na iai le atua. O le amatanga la o le tala lea. Iau tau iloa, saanga le anga iai uso Iosefa. Amen. Ai o mai i, whamarita la Iosefa, whai mai, e le o tau o le atua. E iloa e le tangata ua matua wha le anganga, le ngalue o le anganga o le atua, na te iloa lea. E na te ilo wa ana va ai ese ana fa peo se si le o matua fa le nganga mangu fa pea o le keimi kongu ala le kau i masu ye ilo ala. Amen. O le keimi kongu ale au mai lo la au ko la ave lo la e loka. Ese o no le o tole na to wanga le anga ya te. Ai fa me arta Iosefa fa mai na awina fo ya u ele atua e mua ya te o to fa upo fitu e fa as sauina o to le lalo langi fa ola fo ya te o to le fa ola tanga tele o le nei e le o to na au mai ya u I nei a o le atua wa ia fai fo ya u matamau farao ma li lona ainga uma ma pule le no umo ai kupito o lea ua atu ia lau so o lea, o ia fila uso leo Iosefa, o la ua ku marikoe inga o la ua ave mapale mie I tutonu ai kupito. Ai alu atu o le teimi lea, wa tatau rona tau I masui. Ai fa mai ale tangata wa matua, wa malama I le atua, ma saiai fo I le atua ma ua tupu. Fa mai malama le lei o la sanga lue le atua. Amen. O lana nga lue le atua. O ngā luenga ale anganga o le atua e afo. E te oli lava. Tusa lava po ame e tutupu I lo o langa. Po le ale whaingata. O le tangata o matua wha le anganga. E afo. E na te iloa le nga lue le anganga o le atua. When God is at work, you can rejoice no matter what the circumstances. Po le lava le tu langa le tupu. E te oli a. Le tangata o matua wha le anganga. O le si fo I tua te va ai il tangata o matua wha le anganga. E le o se mea fau ia te ia ni tofonga ma wha o songa. Amen. When God, it's not strange to experience trials, test ma meo of temptations. I le tangata le o matua wha le anganga. E le o se mea fau ia te ia. A tutupu e pe o le mea fua. Aisea, ona fau o matua. Ole tangata fa ua matua fa le nganga e te va ai tangata lea ele tupu lona fa tua se ilonga e una ina fo ile le pe se me pressure so what I mean like you can't develop your faith unless there's a pressure to inga tangata ia se ilonga lava se me pressure ila to o me na tupu la to fa tua tangata wa matu tua fa le nganga amen hallelujah ole tangata le ole atua na famtala ina se me fapia ese ale fai tama le atua ese ale fai tama le tangata amen ole fai tama le tangata po ole tausi tama le tangata fa pio le matu le lunga ali imalatama e tau mafai uma le lunga ali ia fo iola fi le mu le la fanau ia ava ia tu le me mu ai ai e mu
e tau mawhai e ave ese umani meoni obstacles ma mea foina li ia auana ia a fiel sa valinga a lantama. O le naunauta inga le na o le so se matua lava i le tino e la tu tangofi ave ese uma meo heroes ma meo fo ie e tau mawhai e whaafaingo fiel sa valinga a malona atali i po la. O le atua la e ese la le whaitama le atua. E ese le whaitama le atua. O le whaitama le atua po o whanau le atua. A mana o le atua e whaonga oi. E tango le atua tuu mo meo obstacles, mo meo o tofutofonga o whainga tāmati ngā. E tuu e le atua i le awala e te ui ai. Asea, o lai mana o le atua e kolengi o e matua. Ono o le ti Apollo, e le ku mamahinga o e ki Apollo. Yeah. E le ku mamahinga o e ki Apollo le olanga le nei. Pei no ta ua le amatanga, whaafewhea ona e mawhaia ti Apollo, ai te le mawhaia le ngamu ma le monga monga. Amen. Mea nai lai ona e tupu ia mawhai ona. Awana i mawhaia le ti Apollo ona, whaasanga tau ia te oi wea, we matua we e loa le fina ngalo le atua, ma wala we e tupu. O le tangata la whaatua tua, po o le tangata o matua whaalea nganga. O le tangata le po a me tupu ilo no langa morona soifua, e le malu e lue. Mena tupu lo langa olo. We tatu whaitau umaso o sesi lawe mana o le atua e whaonga pe o ta vita. Umana whaau e le atua a e kuli so le saulo. E tu i lalo e pe o ngai ko lengi me ka ngaka o le atua. Amen. Hallelujah. Te mana o e whaamatala atu se tasi o tala i se mena tupu fo i la fo i maa ua whainga malanga. Ia ma si o tō lua. I amatanga lavo le o le tausanga nei, o le afo, o le whato amano nofo lava. Sa i le mena tupu, i le afo, i le maa ainga sa whaapeona, ona sa mai le mato ainga. O le mai le mato ainga, na mai le whautuanga al fo mai, e le mawhai ei, ona toi whainga luenga. O le temina, i le imoa ni, sa upepa whainga luenga wala, whato usau mai sa mo, o le mena tupu. Sa, le mawhai lonto tongi le maa whali. Amen, le mawhai tutongi na mawhale. Ona, whata usau mai Samoa, ona maolo la ia mana nofo i le awala. We were homeless. Ai se me matu nofo. Sa eila le vengi ale kale sia sa ia maua. O le vengi ale kale sia. Ele uiloa ele. Na mao mamo moe i tutonu. Lua vai aso mamo moe i lunga le awala. Ele eise me mateo iai. Maola ia mato inga matolo tolo foi le. Ma sa ia ma ole ki ole falsa. Maola ia kakala le ki le falsa. E ma o ma mo lungo stage ole falsa. E le ilo me mato fai fe au. Ola ma ke mo ko stage ole falsa sia. Wale ma fai ona mato to ngir fale na man of this 7 years ago. Le foi. Ole taimina le na. Ole ia mo si le fia sa o afo. O si mato ainga. Ia e sau me lo Wellington. Na whanau i nei, o lai ele lato whare la lo Wellington, o lai mautu ma mea lato ainga. Mai lei fo se si ongo fo lako whale. Ai ono le teimi na mai ei lunga i nei, sa ele mea na tō fie i maa ua na mātou e aifo, i lo ta maa whale nganga, e va ai le tupulanga tala vau. Ngale ko o luaka meki nga maa ngofo e va ai. O le a finga o le whaife au, ma le aka lii o le ki a kongo o le mako e kale sia. Na e pau ai o ta meti na whai mai le aifo, i le ta maa whale nganga, ma tua mai e va ai. Tu sa la wo oni wo ma homeless mo mato ainga. Wo su e so se me mate no fo i ma o paka ka vale le mo ka paka e mamu moi to tonu le mamu moi le malai fo le fo le ka paka o mo malai kiki ma ia ma fo fa ku le si poi o ma ka fanga mamu moi to tonu ta vale ma korokolo mamu moi le stage. Le telo me na tupu ma o langa. I le taimi le na. O le telo taimi na o faisa o ile tu o fa tu ile tua. O Samoa, na le leila unga luenga. Au tango we compare le mena le la foi unga luenga I Samoa, you know, I think la sa te lelo to tongi. Ile nga luenga so I Samoa no mo tupe. Ale ne wo sau ni New Zealand. Le ai mase me fai no fai le fai no fai nga luenga, ma I men mato ainga, le ma fai na lu fai nga luenga, ma no fo nga wala. Amen. O le mena na o le feelinga sa sau yo mama fau. O le ua yeile mena tu atu ele tu mai le tu e ma. O ta meti e to lua. E va ai. A le ua ma homeless. Te loa to tonu o le lua vai aso le na. Tangi ru mo le atua.
ele iloa ingisi lua vai aso ele ka ele faila o si mato a inga la e ma ke o le falu fai au nga lula yo sho to lua ta ele le falu fai au. Amen. This is a true story. Ele vi ia le atua ni me pepelo o te lo fai atu te feel sorry for me. No, there was a grace of God o te lo fai atu fa pe e a foi fai ngo fie. No, e ti nga ai le manu malo la o le mera na tupu o fai atu lo tolua o le wa umana au maia e tamaiti ta te vaia o la ia ile a inga o le fai unga pito i sili o na fai ngo fie o le kokongi o mapase se mao ile lo wele nkongi o la ia ile fale wa uma na fa atau o le a inga o ia uma mea fifile mule o langa lo atu no foi ai matua ile ai se file mu yo maloto e mateo ile lo. Esea, ona na mailoa e ia ile mea na vala au i ma ua ele atua. Ngale ko lua ka miki. Ai ako kula i luma la unga ka miki. Pe ia la unga le kalesia ako esea. Ona ola tau mafai e awana io ese awana e alu ese mai le mea na vala au ina i o ele atua. Ona ni me tutupu i lo langa. A fai wai lo wa vala awina o ele tua po o ani lui tau mani me tupu lo o langa. Hey, o nai testa ko ele tua peke mawhaia. Amen. Amen. Ele mawhai ona ta ua o se siambingi pe a fai no, in order to be a conqueror, you must conquer something. E te tau ona ise me te manu malo ai. Ele fa pe ke o baka o Joseph baka o yor siambingi. A ele I fusu masisika ngaka. E ka ua yo sempingi. E te tau ora ta ua o lea. O tangata manu malo. O na ua yaini lo I tau te manu malo mai ai. Amen. Te ilo, te le yo mena tutupu. Na o sina vahenga o le story no te whamtala ina tu ate o tau. A ile aso. O walu, whapupu tala. Ma olo molo to o lua. Mano nofo I se tasi o a inga o. Le uso o tina. E tele ia a ingo, my family nei. Ai olo o musu fo I lele e tau mawhai e a fo ma te musu fo le whai ma e pei e wha ma mawhai tangata. Does that make sense? Peta te musu e wha lango I tangata po se mea. O tau mawhai fo I lele. O le tele I o mea tupu no I la fo. O leo tele I whamatala ina matu ia te oi. Ai, o le ngalua o le nganga o le tu. O le tau mawhai se I wha akupu Kevin. O le mea na tupu le si aso. Ma mai lo man no fo lau te talo I le tua fatu le tua. O le tele o teimi o Samoa. O tele I fia sau I nei New Zealand mea moni ana. Na ufia no fo I Samoa lana le leila o ngā luenga le lei mea lana tupu. Ai o sau nei New Zealand. Le eise fale te no fo ai. Le ai vai o tunga mai le mai si mato ainga. O lai tele mea le tupu ma fo launga. She was also miscarriage at the same time. We lost a child. Ile teimi lava le was so Amen. O le mea lana tupu. O mea umai na tupu tonu. E pei o leo tau mawhai e whaavai ia. Whaavai e masa valinga. Aina ia le malosi mai le tua. Thank God for grace. E te wo o le siaso lai whale maa ngaruenga. O sauru le siaso. E inu la uipu vai. Maa lia ia. Whale maa ngaruenga I whafo lai vele le maa vau. Lai tutupu mea ino maa ola. Lai su ese me mate no foi. E te wo o laku lau ke kule sink. O nau te, o kanko I lingi maripu vai whaapea, la lau te tū le sink fo I lele. O le tala ale atua, this is 7 years ago. This is a true story. E weo no whai atu e levi ia le atua ni me pepelo. Ia po se wha te le fo. No, I'm just telling you the true story. O lau te tū no mo le sink o lala ainu lau vai. Ai o langona lo inale leo le atua. Fato o langona na o le leo le atua le to inga langona na pea o langona yo taringa. O le tala le nganga o le atua no foi mai te au foi mai. O te le mana o ila ufa na e feinu mai se ipu e pala. For my I don't want my children to drink from a dirty cup. But he's talking about me. Amen. Ile fitu tau sanga taluai. Na tau mawhaile atua e ngā lua se I fufulu mai a o wha mama. O le tele I o le wha mawalunga na ia te au. Whetu lau tala. Anga kako whekau I le whikau sangaruai. Le ima se o kofia wha alongo iau tala. Amen. Full of pride. Wa tele le mea ua nganga sau o mea manunga I. A mata ilona fia poko. Ai wha awhetai le nganga o le atua. Le taimi le na. Wheku sa alau kala ke oi. Kangi merka ea kau le fiafi. Ko a koli ino mo le atua. Anga pongi makakalo. Ko I kiki keimi uma. O ke ngofo le mamalu o le atua. O le taimi le na matua I maa whana I le maa mafutanga ma le atua. Te loa a o na tupu whainga tāma ti ngā I lo o langa. Au e ke angi. Se ngofo I ngā. Amen. Ngofo I ngā. E tā ua o tangata manu malo. Pe a whai ke malo mai ai. O lo unofo atu I tua nei.
E le I whaapea o se mea fo I lele no ta whau, so uno fo tu I lei, sa I fo I ngai mea ngalu I kau ai, e o mea te minei, o le alava e whetau ia, o le ai, lu ia kako langa ma kako, ya so uma, so uma. Pe no whai atu, mo na oni nai motu ngā afa po nai mea o le mea na tupu tono leo langa le whaamtala atu. A o le tele I o mea na iei, na tupu leo langa, whaape nā fo I oi, a tonu wa tele ni mea o tupu I lo wola mo lo soifua. O nā lave te nofo ina, leo te whea wha maro se tia, ya oi, sa tupu mea ia Iosefa, ona iai le mea te le, lai wha atali mai le luma nai, lai mana o le atua e wha o ngā, ai le mawhaina wha o ngā se ilonga ea, e pasi le test, se ilonga e mawhai ona manu malo, wha awhewhea ona e wa aia le malo atoa, ai le mawhai ona e manu malo I tamai wha awhitauli. Amen. Whawhewhea na tali tonu ina o ele atua I se mea te le, ai le mawhaiona e wha maoni tamiti to o lua na watu ia te oe wa ai. Whawhewhea la na tali tonu ina o ele atua, ini tangata se to o lua se lau e makamaka me ngol Facebook, ai le mawhaiona tali tonu ina o I tamiti e to o lua. Te iloa o le mea te whaia I le mea le wa aia, e wha iloa ele atua. I lumo tangata whamena te wha iloa lau ami o tonu. Amen. I am just explaining the story. O mea yo te whamatala ina atu ia te auto. Don't feel sorry for me because God prepared me for something. O le mea na tā pena mea ule atua. O te iloa foi. O nai le mea na e tupu ia te oe. Na taimi le nei. O nai mana o le atua e tupu e tā pena e pena o whai atu. O le atua mani tangata. E ese le whai tā maa le atua. A mana o le atua e whao ngā oe. E ko oi lalo e ke angi solo. E ku waku mo meo tofonga e te haeina, e tu watu maunga. E sea, o lai tau mawhaile atua e ko lengi o ina ia e matua. O ngā ruenga le nganga o le atua, e tau mawhai ia wha matua ina I tātou. Mea nā, lo te tala noa tu e a tātou umalava. E no, whamatala tu spa I o tātou te wha ato I lalo le ti Apollo I le toto le tamai māmoe, ma le upu le tātou tau tinonga. O a mea tutupu I lo wola mo lo soifua, let me tell you something. O nai tau mawhaile atua e tā pena o ina ia e wha matua. Na wa ai o se whale miti, e le I wha pena wa ai lo le miti a loa nofo I lungo lea. A loa nofo I lungo nofoa. Ne hei, sa iai fo mai a, mai ai I, na o le whare pui pui. Na anga le anga ina. Amen. Tele leo mea na tutupu I lo no langa, ai sa tau fufulu mai le hipu lea. O le ipu e fia whao ngā ina e le atua, I le aso e whao ngā ai, o te wa ai atu fo I a te outou, e iei lo tatununga, o outou uma, o iei mea o tutupu, o lau uru ngā lii, o lau whanau, o a lava ni mea o tutupu I lo wola mo lau soifua, au e ke angi mai ai, se e fight, manu maa lo ai. Amen. Manu maa lo ai, pe no whai atu, ina o tutupu mea nā, sa iei le maa losi mai le li. Wa amata nei lana tupu. Wa fu ila ngisi me o koe kupu. E pe waka le hango I me kupu. Fu ngale o langa. Pe waka le koe popole. Aisea. E pe wa... Amen. O fai atu wa atoa. But what I mean foi lele. Wa ese foi la tawa ai mo meo me tupu. Wa sui la tawa ai wha le anganga iai. Amen. Wa amata nganga lue mai le anganga o le atua ia. I guess wo foi se stulanga foi lele wa mata ono o hoka le ko ile ngof ko fonga ia mangi kala Amen. O na lau peni mala wapi. Te mana e to e fa mau lo va henga nei. E se tau. Let's move on. Hallelujah. Tato time yes our time. Oh yes, yeah. Still have time. 3 different types of people where spiritual maturity is concerned. Po ole tolu I tu ainga tangata e te tau ona mata I tu wina I le tupu whaaleanganga. Tolu I tu ainga tangata e te tau ona mata I tu wina I le tupu whaaleanganga. Mainga mua. E te tau ona ewa aile I waenga nei tangata nei e te mata I tu wina. O le tangata whaale tino, the natural man. Amen. E ao ona e loa. Tato ona tu sia le. You guys all right? Hallelujah. Mo kore ni tolo na mata upu e lua. Hallelujah. Mo kore ni tolo na mata upu e lua. Foi upu sfuma fa ma sfuma le ono.
Whai mai. Ai le talia e le tangata whaaletino o mea le anganga o le atua. Awa o mea valea ia te ia, na te le mawhai foi o nei loa awa e wha masinoina whaaleanganga. A o le tangata whaaleanganga, o ia, ngata ina whai upna suruma wha. Whai mai, ai le talia e le tangata whaaletino, o le tangata le tau ona e loa. O le tangata whaaletino, o le tangata e le I whanau fowina. Tangata e le italia ina Yesu e vea maali ima whaola, e le I whanau le anganga, tu sa lava pe toia ina, o laile I ola le anganga, o le tangata la na whamaritala tu spa ia e whaaletino. Tu sa lava pe lotu. Ai a whaina te le italia ina Yesu, e le I ola le anganga, e tā ua o le tangata whaaletino. Amen. Whamaila ia, o le tangata, mai ai le talia e le tangata whaaletino, o mea le anganga o le atua, o le tangata la lena te le talia mea le anganga o le atua. Amen. E na te le talia ina, awa o mea valea ia te ia, na te le mawhai foi o nei loa, awa e le wha amasino ina wha le anganga. Mea ngā lai, on kau kala aku le kangaka wha le anganga, inga nganga ese, ai ula mai ei le kangaka wha le tino, ase ha, e le malama. E na te le iloa, ase ha, o ne wha winga wha le anganga mea. A lai wha le tino no na mawhau. O lai ula I mea le anganga. O le tangata la lea. E le I whanau fowina. Tusi lalo ei. O le tangata whaaletino. E le I whanau fowina. Tusi lalo ei. O le tangata whaaletino. Tusi lalo malau ei. E le I whanau fowina. Amen. Has never been born again. Amen. O le tusi lalo le pi. O le tangata whaaletino. E wha moe lono langa I ona whaalongona. O tangata whaaletino, e wha moe ona whaalongonga fo, lele a alai for kai au e fia walu loku, a alai for e fia wale alu loku. O tangata whaaletino na, ele I whanau, ele I ola le anganga. Amen. E ola ia pepu lea fo ilo no langa I ona whaalongona. Amen. O le tangata whaaletino, e pu lea ia a fianga mo meo te moni, no na anganga. Ia pe pulea fo ilona o langa e mo meo te moni. Le tono le efeso e ono sful malua. Fa maulalo. So this person is ruled by demonic influences. Tangata lea. O lesi, o tangata whaaletino, e a foi. A le fetaui, ia ni me fai malona ma faufau. Wa le tali tonu wai. Tu sa haimane ma faufau. E le fetaui. If it doesn't make sense, you know, e le tal don wai. O tangata la na, tangata whaaletino le na. O lesi tangata, o lesi wing o tangata le whaaletino, e le malama I le wha o tanga ma mea le atua. E le malama I le wha o tanga. E na te le iloa le wha o tanga sea, o no wha o tanga e wha le anganga o ia whaaletino, e le malama ai. Tonu e whamai na te iloa, la iloa lona mawhau no. E na te le uloa, whamatala tu spai o ese e whamai na te iloa. Leila la na te le iloa. O tangata whaaletino la kaka vorfo mai, wow, loa le mea la, ai le ai e te le iloa. Amen. Whamai la tala tu spai ia, o le tangata na o tangata whaaletino. Amen. O le tangata whaaletino, e le iai le alofa o le atua I tonu ia te ia. Tangata whaaletino, e le iai le alofa o le atua I tonu ia te ia, the natural man. Okay? Vaengala na e te, o tasi na o tangata poli tu ngā tangata mua le na, e te tau o nei loa, e le tangata o matua whaaleanganga I e malama ai, I le afo, I li tu ngā tangata lea. Amen. O ala me tutupu, e te wa aia tunga, okay, o le tangata whaaletino la le tangata lea. E manatu I meo le tino. E le malama I meo le anganga. Mea funa e aua te papole, e tala noa tutu spa, ia e le malama sea, e fiu ke whaamalama o no lai whaaletino. Amen. E tala noa atunga, e le make sense in mawhau, e le karikongo I foi la, i le se mea la mai maur kako marusi. Amen. Se ilonga e whanga ule anganga whako amamlama. Asea, e whaale anganga. O tau ia le whanongolongo mai. O nau whanga nau o tau anganga. Mea nai ala ino tau malama. Whamatala atu leo pole atua. Yes. Okay. Asea, o lau malama lawa. Watatala o mata whaale anganga. Amen. O lau e malama o lau e langona mai tonu. O le tangata nono lua. Ta kano man. Po le tangata la lea. O le tangata manatu whaale tino.
Amen. O tangata mua. Dino taua. Tangata whaaletino. A o le takano man, o le tangata manatu whaaletino. O le tangata lea. Ua mua. Ua whanau fauina. A la lawe tu mau le pepe whaaleanganga. O le tangata wola leanganga. A la lawe tu mau I le babyhood stage. A tangata lea. Tu sola ua whanau leanganga. Ai le I whangaina. Amen. O le tangata la lea takano man. Po tangata manatu whaaletino. O laua whanau, a lai manatu I mea o le tino. Amen. O le isi nā turu o le tangata lea. E nā te le I mawhai ona wha moe moe a ia I le atua. Takano man, e le mawhai ona o laua whanau lo nanganga. A ele I mawhai a e ona wha moe moe I le atua I se mea. E always tau mawhai e whai le whai au ta talo mo ia. Always tau mawhai e whai a paimala whai e whai le mea mo ia. Even though o lai tutono tu spa ia e mawhai e ia na whai po o lai na te loa, no, it belongs to him. He always rely on other people. Ele I mawhai e la tau ona whai. That's a kano man. O le tangata o lai manatu wharetino. E manatu ifo. He's not worthy. O lai manatu lai le tino. Ai a ono I loa o ia. O Yesu Keriso o mea uma fo mai o ia whaamanuia ia tātou I whaamanuianga umaleanganga. Mea umaleanganga o whaamanuia ina I tātou. Man. Amen. O le tangata la lea takano man. O le tangata la lea e le I mawhai ona whaamoe moe a ia I lea tua. E whaamoe moe I tangata te talo mo ia. Amen. Hallelujah. O le tangata la ua matua the other thing about the kano man. Ua whanau fauina lea nganga. Ai o loo pulea o ia e ona langona. Po lai manu malo I ona whaalongona. E tau mau ai fo I la le tangata lava lea. Kama lea fo I le pie manu malo lava le vai le kai au. Mala mai for kai au kaunga usu loku a la fia moe. Mai ia se o ia ngangi le fiafi. Amen. Me nanga leo ke vai. Amen. E le I malosi lo na nganga. O la e manatu I lona tino. O la lave wha mua ia le vai malangono o le tino. Amen. Kusanga o fo le po waka kaunga moe a wai usu kai o le loku. A la e makamaka le aki whanga makamaka Netflix mama a la na te iloa usu tai o lotu. Amen. O le tangata la na whaingoina la po le tangata na e manatu wha le tino. O le tangata tango tusi lalo. O le si winga o le tangata wha le tino. E na te le iloa tonu le upua le atua. Amen. Does not know how to rightly discern the word of God. E na te lei loa tonu le upo le atua. Pe avatu le upo le atua le mau tonu I fo. E na te lei loa fo I vai le fiong pa ia le atua. Amen. Kama le kangoli liu le fo upo kuspa ia agree atu ia te ia. Tu se manao ai li liu ma le tu spa ia lango ile mele o tangata foi le ke vai a se me lo no uso a tangata e kango au merkus pa ia fa mai vai e fa merkus pa ia fa pem e vai le kale si le vai se vai fa pa um longo lang e vai le fa merkus pa ia fa pem ku se ma ko e sel me apala ile foi o merkus pa ia ala u kam fai apala ile o lango o tangata kamale e alu su e mai foi o merkus pa ia e a foi e fa malia ina ile me ala e te vai for tangata lea e afo e alu su e mai foi upor tu spa e fa malia ina i tu ina naungo le tino po mana ongo le tino o tangata lea e alu su e mai foi upor tu spa ia e mana o e fa malia ina i le tino e lo mana o e fa malia i le tua. Amen. Fa inga o la kulisi le inga ngafo mai ali Kevin kaka ingu pia fa ko ya ale fa mai kuspa e afo au que so nga ingu le wainga la fa kanga ku spa ia nga ingu ma fai foi Paulo ia Timoteo ingu se wainga e au ngai lo manava ia inga mai mangava ska mo oi foi kamo kimo ki o le mafu angana na fai e Paulo ia inu le wainga au ngai lo manava au tau ma fai tanga te le fa ngal foi upunga e fa kanga inga ia nga ingu wainga e tau ma fai su el fa le la foi upu e fa amalia ina ile mea le mana oi o la fia ingu pia ma fia ingu wainga au manga o su e mer foi upu e a foi e lango ile mele nei that's a kano man. Yes, it's a kano man. O le tangata manatu fa latino e tau mawhai e wha maria latino te lola upar tu spa ia fo mai o tau wha maria le atua. Amen. O le tangata fo ilea
ua uma ona tuu iai e le atua le alofa. Lesi, me le teilo le tangata whaaletino, manatu whaaletino. Ua uma na tuu iai e le atua le alofa wala u whanau fawina, o la ua iai. Ai le o ia te ia, ai pe e musu e, whaupunga. O tangata le, whaupuia, kusa lau e le alofa. Ai le whaia. O lau i tonu ia te ia. Ai le o mawhai o na alofa. Amen. Hallelujah. Amen. Ya, tu so tangata la whanau fawina, o lau i tonu le alofa o le atua. Le alofa le ta kapela, te tau ona tupu ai. O la lau i tonu, ai le o whaatinoina, pe le o alofa. E va ai atu le uso e fia ai le fo ai. E va ai atu i le mea le ai le whaia. O laua, wa ia te ia le alofa i le tangata, ai na te le whaatinoa. That's a kano, man. Amen. Not you. Ele o tau, le inga le whangpa. Ei, o whangpa. Ngau le alofa le tue ki oi, whaunga. Amen. O le, tangata loa la le o te fia tala noa, i le whaautua tatua fiafine, the spiritual man. Le tangata faa leanganga. Amen. Le yei oe ma, ta uala lea. The spiritual man. Ole, o le tangata, the spiritual man, o le tangata ua whanau lo na anganga. Ua whanau lo na anganga mai le langi. Amen. O tangata le ua whanau fauina, ma ua whaafau le mawhau i le upu le atua. O tangata le ua spiritual man. O tangata ua whanau fauina, ma ua whaafauina lo na mawhau le upu le atua. Wai ma whaina whanau lo wanganga. A la lava tu wai lo mawhau a wafu e le whanau lo mawhau. Mea na ala ina whai malutala tu spa ia whaafauina o tō mawhau. O lai tana noa paulo i le ekalesia. Le ekalesia i Roma. O lai tana noa i le au pa ia. O lau whanau fauina. E whametala paulo. Aua ni au tō winga whaatasi male lalo langi. A ia wheliwa ina e lea. Whiliwa ino o tō loto, o tō mawhau, by the renewing of your mind. A lai tala no i tangata ua whanau whawina. O le tangata whaaleanganga la, po le, the spiritual man, o le tangata le ua whanau whawina, ma ua mawhau e pe whawina o na mawhau i le upu le atua. Amen. Tangata le ko anga e whalongongo me kako pai postadi. Oi ma, amen. Thank God. Ya, oi, ese lo watamai, ese lo poto, ese le vavi ona e tupu whaaleanganga. Amen. O lesi, a winga va ai o le spiritual man po o vaenga ia. O tangata le ua malosi ma ua mawalunga atu lona tūlanga i lona poto whaaleanganga. I ona langona, i ona langona whaatino. Amen. O le tangata le ua ia mawhaia. Ona pe ua maua lunga le tūlanga o lona ola whaaleanganga. Wa le mawhai e mea whaale tino ona toe manu mahalo ai. Kusora kama lea, a whai sa whaapesanga oi. Tu so wa maua lunga lona ola whaaleanganga. Wa wa ai atu i mea tō tino le tua oi. Wa le o koe fianga oi. Wa le mawhai e le nātura le sa i le nātura i le tino. Ona toe a, manu mahalo ai se ha, wa sui, wa matua i whaaleanganga. Wa sui le mawhau. Wa sui fo i le mea le wa operate le tangata lea. Amen. O tangata leo ua, tangata the spiritual man. O le tangata foi ua matua whaaleanganga. E le suia ni mata upu po ni mafua anga lona whaatua tua. Au whaaperetani whape. It's not moved by his situation and circumstances. E le mawhai ona suia ia le tangata le ni me tutupu. Po angi me kukupu ilongo o langa. E le suia le tangata lea. E wafo i tupualu i tau le tātou wola mo le tātou soifua. O tangata lau matua whananga. Wa kova ai a Paulo. Amen. Tele o mea tupu leo langa o Paulo. Tele mea tupu leo langa o Paulo. Man. Fasi. Sasa. Whamei whaalima o i whaafao na. O na sasa Paulo. O fo i lele sasa na sasa Yesu. Na sasa Paulo whamei whaafao na sasa Yesu. O iai fo. Ia Paulo. Whamei kau ai fo i maa. Whamei nā alu o i mek tātonia. E latu whamei tala tu spa ia wakau ai ia Paulo i maa whamei wakoso mai kua whaapea ai woti. O aku leo ka ngaka koe ka kalo ia Paulo. Whamei kala kuspa ia koe kua i lunga Paulo. You know what the funny thing is? Nga koe kua i lunga Paulo. E li whaapea nga kua i fo Paulo whamei, ka kua word whale mai. No.
Matala tu spa ia koi ku furunga Paulo. He went back to the same town and preached the gospel. Na toi alua Paulo tangata ina tau ai lenka o ngai ma. Ko alu Paulo ko kala ai. Tangata ua matua whaaleanganga. Le tangata ea. Tangata na te loa manu malo mai toftofonga o leolanga. Matua le ku ua e Paulo se avanga oilo na tino. Ele i whapenga ku furunga Paulo mai. O le ua o le ka elo maka o kau au le whapea nau. Matala tu spa ia koi ku lunga Paulo ko e fo i ka ngaka ia lenga kau ngai ma. Ko alu ko kala ai. Amen. Le tangata o matua whaaleanganga. E le whaalongo tinga. E le avea me tutupu. Ma me sui ei. E aru ese mai le mena manao i le atua. Amen. Le tangata lea. Amen. O le tangata e le suia. E tu mau te lo le atua. O le atua e whamai e le suia. O ana nafi o le aso o ataeau. O tātou la tātou te tupu. E le suia la tātou i le nāturu o le atua. No, we never change. E tātou te tupu i le atua ma tupu. Ai le whaapea. E tātou te sui me o le tino. No, e tu mau au tātou tangata o le anganga. We walk by the Spirit. Amen. Mera tātou spa ia o whanau o le atua. E taita ia i lātou e le anganga o le atua. Amen. Hallelujah. O le si... O le tangata whale anganga. E pūlea por spiritual man. E pūlea lo na ola e le upu a le atua. Tangata le e pūlea le upu a le atua. O tangata le na te whaia mea le finangalo i le atua. O tangata le na te whaamalie i le atua. Man, tangata lea. O tangata na te whaamalie ina le atua. Amen. O le whananu te inga uma le a tātou uma e o te rango oe o a au tātou uma. We want to please God. Amen. Tātou te mana o whaamalie i le atua. O tangata la umatua whaaleanganga. O lona whananu te inga na. E mana o ia whaamalia i le atua. O mea umana te whaia, e na te whaia i le atua. O le tangata whaaleanganga, spiritual man, e alofa i si tangata i le alofa o le atua. I love others. Amen. O inai te iloa, i le tātou tala noa i le mta upo le alofa. E se le tāua. Te iloa, e iai le mea te iloa i le tangata Samoa. Let me tell you something. That's so... O le tangata Samoa, e le I o Samoa, pauale o le atunu o e le I fasiotia pena oti e se missionary. Do you know that? I le tala anga umala o missionary no o tala, I le tala le le Pasifika. O atunu umala vor Pasifika, na tala to fasiotia missionary. Pauale atunu la to le I fasiotia le missionary, na o Samoa, o le mea fu na te va ai, pe e se fa manu yanga ale atua. Pe i se whaamanu yanga le atua I tangata Samoa. O ewa ai fui tangata Samoa, o tangata, a fui no le me paula le me ese tangata Samoa me tangata lolangi, o le matua I ulawa vale o tangata Samoa. Amen. O le makwa I tafo tangata Samoa. O le mea fui na hele na tala norto o telo tangata lolangi. Whaafetai whamai tala alesi tangata na I tono Peritania. Whaafetai le atua strama I Samoa. Whamai lei titi Samoa, whamai anga ke le Samoa, o tangata Samoa po Samoa la tu te dominatinga lolangi. Asia, o lo tangata Samoa, ma kwa rei roa fefe. Amen. O le te lei o le mea le tono le tangata Samoa, e le ma, o le ma na o is tangata, o le ma na o is tangata I le mea alofa le tono, le mea alofa po le grace o le atua le tono le tangata Samoa. O la e mo o is tangata, I le ma alosi o tangata Samoa. O le telefo tangata Samoa e whanau mai a, e kaule kolengi. Amen. E natural ia la tota leni ave I le atua. Amen. Praise God. Whaftai le atua. I lona whaonga ino tangata Samoa. E le upu pe lor tala ia Paulo. Te loa tangata umatua whaaleanga tangata nei. Ke loa makwa I le whaavai ni mea. O le whanau no ta inga leo le upu o le for duspa. Iam tato pai postadi. Io tato tupu ia vea tato matangata ia. Tangata matua ia ke riso. Kama ia makwa le hila I upu. Le hila inkala. E fia e whaamalia I le atua. E le kama whai whaamalia tangata. E le kama whai whaingi mea inga ia malia I tangata. Tau ma whai au auna ia whaamalia ina le atua. Maritala Paulo o mea umatu te whaia. Iau tau whaia I le atua. Amen. O le tangata le. Maritala Yesu ino watu le tala. O laua oti ia Ioane. Matua Ioane fo I le baptiso. Na vavai ese ina la le ulo Ioane. Fasioti Ioane. O na avero le tala ia Yesu. Afa maritala Yesu. Fa mai talu mai le taimi o Ioane le papatiso, na tau whao ai le malo o le atua.
For my olo o tau whao foi, e o tau whao. For my the kingdom of God, from the day of John the Baptist, the kingdom of God is suffered by violence. But the violence will take the kingdom by force. Te lo tangata Samoa, e ele violence i tono tangata Samoa. E ele mea nai tono le loto finau tono tangata Samoa. E mawhaila na e tango sui, e mawhaila na e le whaape ave ese le loto na nou. Na lau kango ako e ki lo loko whaasao. Ki le upo le tua whaamatua lo loto. O hani me tutupu, ia whaapeo na o inei oi. You know, you can face life. Amen. On mea le kak Samoa. E afo, ele iloa whewhi se mea. Amen. So, ia e whaonga ina la le upu na le atua. To take the kingdom by force. Amen. Hallelujah. Is the net still on, love? Hallelujah. See. Hallelujah. Guys, I think the net is on. Si para si te moku po mam. Ia tua. Hallelujah. Family atu ono le pe atu le tatou netsa ono tulang. Amen. O le tangata la le tangata Samoa. O te mana o te fia fa malosi tangata Samoa. O lo ta fara no ta inga te o le te le o le alofa tu noa po le grace ma me alofa le atua le tangata Samoa. A tatou wo e tala ile tala le lei. Le fa sa o kala ya auto umala aka ko e kala ile kala le lei. Ele ai ma se xia o kung ulai o fefe se kak Samoa. Amen. Ele ngaka o ke le o kako kingo. Ai o le makua malosi ko o le koa o kak Samoa. Amen. Ai o le se o le whaonga inga o le loto lai tutonu o le tele o tangata Samoa. Wa whaonga le loto le na e fusu e molona uso a tangata. Wa whaonga e au auna i le ti Apollo. Ai kango e kilo loko nga o le kele yo anganga ke mangmalo inga le li. Le mea nana ina whaonga e le atua tangata le o Paulo. Le tangata violence por tangata i le fefe. Amen. Nga o nga suia e le atua. Ngwa fiu e ka ofi kwa non-stop parka malo lea. Amen. E kau ai ma ai koe kurunga koe koe ka lai ka ngaka inka o inga i ma. Amen. E ai e ngaka alulunga ino kukupu solo i me ilunga o langa funga ilunga le vaa ma mele inge angin makangi ma mele inge ilunga le vaa. Ino kelo men tupu le o langa. E le tau fio fia tangata lea. O ani lu i tau fuma tia la Paulo. E la pisi uma meanga tangata wa matua fa le nganga. A o ina tupu me lo o langa. Fek sa ala ukala. La pisi uma mea. Pea ona e tupu i le tua. Kele o lu i tau tupu lo tatou. Wola mo lo tatou soifua. O le faa nau ta inga o le atua. Ia e tupu ia mawhai ona whao ngā oi. Ia mawhai ona whao ngā oi se la asanga maua. Lunga lava. Au e te nau e whao ngā oi le atua le taimina nei. Anai te le tupu whale hanga nau. E le whapeo se mea le hanga. A ia e tau mawhai la ia e pāsia. Ma e manu malo i lu i tau o leo langa e tu ina atu ia te oi. Ina ia, mawhai ona e tupu. So o se tangata lava e whao ngā e le atua. E tu tupu mea ilo no langa. Amen. Ma na o le atua e whao ngā Iosefa. Ave fui la ia tu i to tonu lea. Ave fui la ia kele o mea nkofo ilo langa o Paulo o na hi o lava no o le whare pui pui. Sawa ina Paulo. Ai sea, o le tala le lei. Amen. E le whai ngō fie le o langa nei. A whai o nai te ola si o langa saunga le mo, man. It's time for you to check po sa o le mea nei te iai. E sili atu lo u iai to tonu o Pakistan po fer mea le whai le taua. E sili atu ia te au lo u iai to tonu na ono fina ngalo le atua. Na ilo lo nofo i to tonu o New Zealand. Ai o mea o le te mana o iau. Amen. I'd rather be in the Middle East. Le mea le tupu le taua. Pe a whai o ina le mana o le atua o te iai. Na ilo lo nofo i nei. Amen. Ia iai le whiriwhilinga o tātou loto. Ia whaataua le mea lai whina ngalo i le atua. Teiloa, tango e whaamalia le atua i lo o langa. Amen. Pass the test. Amen. O a mea tutupu i lo wola molo soifua. Pasi le test nga. Ta talo i le atua ia whaapeona e whaonga ina oi. O mana o le atua le lopo ngofo mai i se si Billy Graham.
Ene, po se tangata wha malolo mai, po se au nā lea tua o mai moa mai le teimi nei, nai mana o lea tua e wha o ngā ina oi. So se teimi lawe wha mai o le upu, na ave la ia i le afi, e ave le upu i tutono le afi na ia mawhai o na maua mai, e te langona le upu nei, ai o kai au kofo inga oi, e se ha, o na e mawhai o na ave o i tutono le afi, se ipa e se isi mea ngai le kakau ang kalawhia ngai, ai ia wha apio o na shine mai oi. Amen. O le tatalo lea, o le tātou prokalami, ia o tātou maua le to ai ngata lea. Le to ai ngata lena i le matua o Paulo, lena iai Mose, lena iai Josefa, lena iai Tavita, lena iai umalava tangata, o tangata ua fili, e wha malia i le atua. Amen. Wha manuia le atua ia te o tau Samoa, wha manuia ile tātou maftanga talo le tūl mātou ta mā whaafetai lau upu, whaafetai le ngalua lo wanganga o lo whaanau nau ta ina, ia whaatupuina i mātou yo mātou tua whaaleanganga, mātou te whaamalia ina o lo finangalo. Ina ia whaapeo na mātou au auna ia te o ia solo mātou, wala te talo i la ua fio ia whaamatua ina, o whaia mātou au aonga whaatusipa ia, o ame te tupu le ola marisoi fua o lau whanau ta mā, ia e whaamanatu ia te i lātou. O lo ia ile vala awina te le o lo e whapiona e tāpina ina mo i lātou whamanuia ta mai ti nāma ta mā matua o whanau o i lātou o mafuta mai ta pena ina i lātou mo le luma nai ia ile anga le lei o lau o fio whamanuina le suafa o e lo mātou atua nei ma se ia o i le whaavavau lava amene ma amene Samoa o lau te talo ia whapiona whaamatua ina o i le upua le atua ia whaapeo na e o le laasanga e mana o le atua e whaonga ina ai oi. Se laasanga maua lunga lava e te whaamalia ina ai le atua. Amen. Kei loa e le fusu le atua maliti Apollo. O e fusu maliti Apollo so o e le a manga o le atua e afo to pick a fight. Ntango le tofi le tangata na mana o le atua e afo e pick a fight mala au Filistia. Mafuanga na ina na whanau le tangata inu e Samsoni. Aisea, nga mga ole akua se ifaise kaua ma Filiskia kanga ole akua au mai Samsoni. O te iloa foi o le mga ole tau ile afo ile atua e faise tau le luma nai. Le o tato atu le whainga tau taimi. Le taimi whainga tau le o langa le nei. Anai mana ole atua e ko lengi oe le taimi le nei. I ho atu le taimi le nei. Se peke fia ai, pole ale me kupu fia ai, fia ingu makiva. Awane ave se olo oli ile atua. Amen. O tofonga uma mea metala polo no o mativa. No o le mau mea no o mau oa. No o fia ai, no o fia inu. O le mea tupu uma le olo le tangata o le atua wamatua. Ai le mawhai ona ave e se ai le nau e wha malie le atua. O le tangata nau o matua wha le anganga. Wha manuia le atua ia te oe Samoa. Ia wha peona taita ia tu loutou soifua. Ma loutou wola. Amen. O te ilo o matua wha le anganga whangupau. Amen. Ma lo whangupau. Whangupau wainga. E au ngā ia ile waina fau. Wha manuia te le lava le atua ile. A savalinga su tātou watunu. Tina mata mā matua tātou whailoa ile pōle a sotofi a sau nei. Ile so o ino le tātou prokalame lava nei o le growing up spiritually. Le ala ua tātou wo o loa loa umana vatu stage tātou te malama ai. Ai ole a tātou so o atu loa lai le si vaenga te le masidi o na tāua. I vaenga o le tātou prokalame. Awane emisia le pōle a sotofi. Toi so ino le tātou prokalame amaro te mineiki. Kevin uluiva nei. Alofa tele mo oe tātou toi whailoai. Le pōle a sotofi. I le alofa maleanga le lei o le atua. Ia ono le suafo Yesu. Ia tātou toi whailoai. Wha soifua ia. Elofa Yesu ia te oe. Elofa Yesu ia te oe. Elofa Yesu ia te oe ia so uma. Elofa Yesu ia te oe. Elofa Yesu ia te oe. Elofa Yesu ia te oe ia so uma. Ye fa ane ene
le tupu ia whaneneina abatu ia levi inga ia Yesu matau atu luna lofa matau atu luna lofa abatu ia levi inga ia Yesu matau atu luna lofa sili sili tua mai loa nganga dia lo na sua fapaia sua fapaia sua fapaia oh